โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกค่ำคืนหนึ่งกับ Final Fantasy 16นะครับผมโดยพี่ผมวรันครับอยู่เป็นเพื่อนในค่ำคืนนี้นะครับผมก็นะวันนี้รู้สึกเวลาสายกว่าปกตินิดนึงตอนนี้ผมยังบอกตรงๆว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่แน่ใจว่าเวลาไหนมันจะเหมาะสมอยู่นะครับผมประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มประมาณนี้แหละไม่น่าเกินนี้นะครับผมบางทีนะ แต่ว่านั่นแหละนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะฮะสำหรับคนที่เข้าตามมาดูทีหลังเพราะว่านะเอาจริงๆคือหลังจากไลฟ์เสร็จไปแล้วมันก็มีเขาเรียกว่ามันก็มียอดเพิ่มขึ้นมาแบบคนมาดูคลิปทีหลังก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะครับผมนะไม่ว่างมาดูไลฟ์ก็ดูคลิปทีหลังก็สามารถทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับคุณโอคุงโอ้มีวันนี้มีไฮป์แมนด้วยวันนี้มีไฮป์แมนด้วย ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับผมได้หยุดกันบ้างหรือเปล่าฮะไปแล้วถึงไหนอ่ะลืมเนื้อเรื่องอ๋อใช่กำลังดูเดือดกำลังดูเดือดไอ้แม่เราแม่คล้ายไม่ใช่แม่ผมแม่คล้ายมันกำลังวางแผนให้ลูกคนใหม่ขึ้นครองนั่นนี่บัลลังก์เอ็มพายชื่อแล้วโอลิเวียเหรอทางไอ้ลูกคนใหม่มันต้องแบบพลังแบบเยอะมากแน่เลยคือแบบคนนี้มันดูโอ้หนักมากยิ่งกว่าแบบไอ้ตอนโจชัวอีก แล้วก็อะไรอีกวะใช่ก็รู้สึกว่าแบบสเต็กกับความแบบเขาเรียกอะไรแบบเออเขาเรียกว่าแบบตอนนี้แบบปัญหาระดับโลกใช่ป่ะมันก็มีอยู่เหมือนผมกำลังคิดว่าไออัลติมาใช่ไหมมันอาจจะเป็นแบบกำลังแบบวางแผนที่แบบว่าจะดูดทรัพยากรโลกนี้หรืออาจจะพยายามเปลี่ยนโลกนี้แบบเทเลฟอร์มาให้มันกลายเป็นแบบให้กลายเป็นที่เหมาะสมให้มันอยู่อาศัยอย่างนี้เปล่าวะผมไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเกมก็ยังไม่เฉลย ผมเชื่อว่าเป็นเอเลี่ยน พูดถึงเอเลี่ยนไม่เลิกจริงอย่างนั้นนั่นแหละไอเอ็มพายใช่ป่ะเอ็มพายตอนนี้ก็กำลังลุกลานประเทศรอบตัวอยู่แต่ดูเหมือนเอ็มพายยังไม่รู้ตัวตนของไอพวกอัลติมาอะไรพวกนี้แต่เหมือนไอประเทศที่สู้ด้วยตอนนี้พวกไอคิงดอมใช่ป่ะรอยัลพวกรอยัลลิสน่ารู้แล้วว่าแบบมีอะไรมากกว่าแค่แบบยึดครองพื้นที่ทวีปพวกนี้ ก่อนจะไปเควสเรื่องผมขออนุญาตไปเช็คที่ไอ้นี่ก่อนเตาหลอมก่อนที่ฟอร์ดนะครับว่ามีไอเทมใหม่อะไรให้ตีไหมอ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้แผนการของคล้ายใช่ไหมซิดเดอะเอาท์ลอคือทำลายคริสตัลตอนนี้เหลือแค่2นั่นเองนะของ Empire นี้กับอีกทวีปหนึ่งอันนี้เรียกแอชอันนี้เรียกสตอร์มน่ะใกล้เข้ามาทั้งทีแล้ว เรามีโพชั่นเหลือไหม Is it business or pleasure? Business as always One purse weighing you down. No pleasure ครับคุณป้า Business as always Come again. เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ I'm not much bothered either way. อ๋อแบคตรอน What do you need? มีอะไรตีไหมพี่ For an India. โอเคดาบเราโหดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ตีได้แล้วนี่ไงเข็มขัด Break Slayer Bracelet เอาเลย Not bad. Equip. I do say so myself. ก็ปอมถึงจุดนี้รู้สึกว่าการคราฟเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็แบบพอตีบอสตีมอนใหญ่ๆได้ทีก็มาเช็คทีนึงแล้วกันอาจจะมีแบบ material ให้คราฟอยู่มี reinforce ไหมหรือนี่สุดแล้ว Anything else? แต่ตอนนี้คือผมรู้สึกว่าเงินผมเฟ้อเงินเยอะตอนนี้เริ่มรวยเริ่มร่ำรวยตอนนี้มีอยู่170,050กิลนะฮะผมไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนอกจากโพชั่นมันมีพวกไอเทมแบบที่แบบเพิ่มบัฟเราเงี้ยประมาณว่าตีแรงขึ้นป้องกันเร็วขึ้นเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยใช้ไงก็ดีไม่รู้แบบเงินเยอะขนาดนี้จะไปทำอะไรได้ Haven't we heard anything? เอาล่ะรับเควสกันดีกว่า
ก็ไงออโต้อ้าวจิวหายแล้วแรงดีแล้วใช่ไหม Clive, มิชชั่นที่แล้วเงาหน่อยมีท่านลุงไปแค่กลางทางเองครึ่งทาง and with glad tidings for once. Hugo Kupka is no more. Well, I'll be. เสียงน่าจะชัดอยู่นะโอเคดี All of our comrades who lost their lives back at Sid's place be smiling down at you right now. We had a stolus from Lubor saying ใช่ George's fang had ไอ้ fallen. คริสตัลเดรกแฟงก็พังแล้ว Expect that was your doing as well, was it? โอ้แต่พาร์ทที่แล้วสู้กับบอสเนี่ยโคตรเอ It's เปก a long story. เอเปก One for มาก the history books, I'll bet. Welcome home, Clive. It's good to be back. You look better. ใช่ I feel it. ดี Which จ้ะ means I'm coming on your next little adventure. You're not leaving me behind again. Wouldn't dream of it. แหม Otto, any word on the royalist movements since I've been away? มาช่วยรอยัลลิ You ส be putting your feet up. ไม่ได้ If you really want to know, go and have a word with Vivian. Thank you. I will. สรุปคือทั้งอะไรวะแบบบทบาทเดียวของวิเวียนก็คือทำหน้าที่เล่าเรื่องให้กับเราผู้เล่นใช่ไหมในแบบสไตล์นั้นด้วยใน Dusty Warrior Ah, the conquering hero returns. แน่ And นอน with hardly a scratch on him. ใครผู้พิชิตไททัน May have picked up one or two. Well, the fact that you came straight to me instead of visiting our resident physiker suggests that you picked up something more important. A scent. The scent of Waludas. The very same. ตัวรูทนี่คือพวกไอ้ Whatever Kingdom plans ใช่ Kupka ปะ was hatching with the Royal royalists, he took them to his grave, as did his men, slaughtered by the orcs who'd taken over the Fang. Orcs, Vivian. I've never seen such creatures in Storm before. The Waludas must have ferried them over from Ash, but why? Why work to rescue Kupka only to invade his home, the mother crystal of an allied nation, and let both fall? It makes no sense. Do you know the tale of the blind men and the Adamantus? Adamant One canอะไร often be นะ led astray by focusing too closely on individual details. One must instead see the bigger picture. And what bigger picture is there than my map? จะเปิดเลยจัดมาแมปเล่ามา The kingdom of Walud claims dominion over all of Ash. It is a nation forged by the bloody conquest of Barnabas Tharm, the dominant of Odin. โอดิน The Canvarian War of Independence in 849. The Battle of the Twin Realms in 865. แล้วตอนนี้เราอยู่ The ปีอะไร Battle นะ of 8 เท่าไหร่แล้ว in 873. Wheresoever his armies fought, Odin was found where the fighting was fiercest. But of late, the warrior king appears to have laid his sword to rest. Battle rages for control of the crystalline dominion. Yet Tharm sends not a single ship in support of his Dalmekian allies. Meanwhile, the Blight ravages great swathes of Ash. Yet warlike Walud shows not the faintest interest in laying claim to untouched lands. So why go to the trouble of sending an army of orcs into the heart of Drake's Fang, only to make no attempt to claim the Mother Crystal for Walud? It can hardly be for lack of men. Tharm's armies rival any in the Twins. No. We have not seen the last of the Waluda standard. Odin will ride again. It is but a question of when. And on that day, who will be trampled underfoot? แต่พูดถึงเล่นมาประมาณเกือบ30 ชั่วโมงนี่นอกจากเบนดิกต้าก็ In summary, ไม่มี I know not to attend บท the พวก royalist รอยัลก็ crusade มีบทบาทเท่าไหร่เนาะ I know only that it is part of some broader scheme. A scheme tied to the ambitions of one man. King Barnabas. But there is no need to wallow in confusion. If one is to cure a sickness, one must first identify the symptoms. And your Lord Uncle has volunteered to do just that by keeping an eye on the Royalists' movements.
He's really throwing himself into this. Indeed he is. Which means all that remains for us to do is await his reports. Well, not quite all in your case. The people of the Hideaway must hear the news. Justice has been done. Hugo Kupka is dead. The wounds he left that night are still raw, especially for those who lived with Sid the longest. Tell them that those wounds might finally begin to heal. Consider it the price of today's instruction. I've never known you to be sentimental. What can I say? I am only human. And we are, all of us, sentimental animals at heart. I suppose we are. Very well. I'll go and spread the word. คุยเวียนทำอะไรได้คุยอะไรกันอีก And how may I assist you today? วิวสเตตอัลราม How may I help you today? ผมมันมีไอ้นี่ด้วยเหรอผมไม่เคยคุยกับเขาด้วย The State of the Ram อะไรวะเรียกว่าState ภาษาไทยคือแบบสถานะตอนนี้ของไอ้พิภพนี้รามเจ้าแปรพิภพ By Speak กับวิเวียน Highway Bedroom State of Ram เดินอ๋อเราสามารถ I have the details here. Grand Cast อ๋อเข้าใจละก็มันมีแสดงว่าเราสามารถมาตามดูรอได้อ๋อมันมีไอ้ลุงนั่นใช่ป่ะที่ดูแบบไอ้เป็นวิกิแล้วนี่ก็คือมาเหตุการณ์แต่ละอย่างโอ้ทำโคตรดีเลยไม่ตายสิไม่ตายจะทำดีมากเลยเนี่ยโอ้แม่งนี่ผมนั่งเรียนพงศาวดารไฟนอลแฟนตาซี16ในนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยสัมพันธ์กันโอเคแล้วก็มีนี่ด้วย Study it well, Clive. นี่อะไรอีก Situation Map ว้าวขนาดนี้เลยประทับใจมากเลยนะเขาตั้งใจทำอะไรขนาดนี้อ๋อมันสรุปให้ด้วยว่าแบบใครเดินทางไปที่ไหนทำอะไรแล้วในขณะนั้นมันใครทำสงครามกันอยู่ด้วยไม่ตายสิมันทำดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ประทับใจมากจริงนะเนี่ย Very good. ไม่ตายผมเนี่ยเขาจะแบบตั้งใจทำอะไรขนาดนี้มีรายละเอียดดีเทลเยอะไม่พอแต่ทำให้แบบดูออกมาในรูปแบบเป็นชาร์ตอ่านง่ายเข้าใจง่ายตายสินี่แบบวัดในเกมมันเนี่ยอ๋อใช่ป้าแครอนจัดการคุบค่าให้แล้วไม่ต้องขอบคุณ Well, someone looks pleased with himself. ไฮโพชั่นทัก4-5 ขวดก็พอ Nothing escapes you, Lady Karen. It's true. Kupka is dead. No more looking over our shoulders then. Good. I'm starting to get a crick in my neck. Don't let it go to your head though. ใช่ตอนนี้อยู่นั่นแล้วสบายกันขึ้นแล้วไม่มีใครตามล่าแล้วณตอนนี้แบ็กตรอน Blackthorn, do you have a moment? What is it? I'm busy. ก็บิวซี่ตลอดแล้ว I พี่อะ wanted to tell you that Hugo Kupka is dead.โอ้สีหน้าเปลี่ยนเลยเว้ย I can't tell you how long I've been waiting to hear those words. This is it then. A new beginning. ใช่ For a new Sid. I'll try to live up to the name. ซิตี้เอาลอเดอะเซคันด์ว่าไงน้องหมานั่งนิ่งเชียรู้สึกว่าตอนเราพลัดพรากจากไอ้โทโก้ก็นั่นไม่ใช่เหรอไอ้ป้าคารอนเป็นคนดูแลหมากับซิดลุงมาอัปเดตให้ฟัง Clive, have you come seeking the gift of knowledge? ไม่จะมาหลอกลุงเลยแหละ
to share mine, actually. Hugo Kupka is dead. Oh my. Can it really be true? Look, he's crying. He is. Big baby. โอ้ย And เด็ก with good reason, children. These are tears of joy. We must offer up a prayer to your parents that the heavens might weep with us. There shall be no lessons today, only thanksgiving and merrymaking. Go, put away your things. All right. ไอเด็กพวกนี้มันต้องเป็นแบบเบียบอยอยู่แน่เลยตอนแบบโดนในพวกฮิวโก้มาบุกลมทานเก่า A new dawn. ไม่รู้เรื่องอะไรเลย It does. Thank you, Clive. I cannot wait to share the good news. โอ้โหนี่ไม่ต้องทำงานทำการแล้วทุกคนฉลองปีส After Kupka fell, ยกโต๊ะใจมาเลยโอ้โห came to me. I need to know what he is. Have you learned anything? Alas, no. And not for want of trying. I have scoured nigh every historical tome in our collection and found nothing. รูปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเตรียมมาคืออะไรกันแน่ Conspicuous absence that might suggest a concealment of fact. One is almost tempted to conclude that such a creature never existed. But I saw him with my own eyes. I don't doubt that you did. Alas, it seems you are the only one who has. อ๋อเหรอ To others, he reveals naught. We see only that which he leaves in his wake, like some terrible force of nature beyond the ken of mortal man. หรือว่าอัลติมามันอยู่ในหัวคล้ายไม่ใช่สิมันนั่น Whether the ultimate ไอเจอชัวก็ใช้ฟินิก was the being เก็บเอาไว้ในตัวอยู่ itself, or merely another projection of its power, I know not. But until I do, my investigations shall continue. Thank you. It means a lot. อัลติมาจะเป็นแบบ Nice. ไม่เอเลี่ยนอาจจะเป็นประมาณแบบเป็นเขาเรียกอะไรโอกอดเป็นพวกโอกอดหรือไม่ก็ประมาณแบบในเรื่องไอ้นั่นแบบ Prometheus ไอ้เอนจิเนียร์อะไรอย่างงี้ของมาสอนเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องราวกับลุงกันเดี๋ยวเล่าให้ My ฟังลุง knowledge is yours. I have compiled some new entries, if you would like to see them. ใช่ I have quite the find for you today. โอเค Holy Order of Shield of Bracken Pinion นะ Pinchon Pinion ขี้ If เกียจ you อ่าน have a question for me, ขี้เกียจ I อ่าน should be มันไม่ happy สำคัญ to ขนาดนั้น answer it. ไปโกถ้าสำคัญมันก็ขึ้นในนี่อยู่ดี Active Tab รอ เดี๋ยวผมยกให้จริงๆนะเรื่องแบบที่การป้อนข้อมูลให้ผู้เล่นน่ะดีมากเลย ตัวโฟล์ในเรื่องเกมก็เล่าไปเรื่อยๆผ่านไป ส่วนพวกรายละเอียดปลีกย่อยพวกรอประวัติความเป็นมาตัวละครอะไรเงี้ยก็มาอยู่ในที่ที่หาง่ายแถมอธิบายดีด้วยดีจริงๆผมแบบประทับใจมาก Ubisoft น่าจะไปทำบ้างครับ Assassin's Creed You barely sat down since you came home. Vivian got you running errands or something? Just spreading the word. So, the professor's got a soft side, has she? I'd never have guessed. No. She was right, though. Everyone was glad to hear the news. Ah, but you ain't told everyone. I can think of plenty of friends back at the old hideaway who'd sleep more peacefully for knowing. Not least of all Sid. You should tell him. You're right. I should. And I will. Well, when you do, be sure to take Mid with you. อ๋อใช่ She's been going at it hammer and tongs down at that workshop of hers, trying to do her father proud. I can't remember the last time she visited the old sod's grave.
Very well. I'll suggest it. ไอหลุมศพคริสของซิดอยู่ที่ไหนนะไอที่ไฮเวย์เก่าอะเอามีมอนให้ล่าอีกละแล้วไงฮะเน็กเตอร์ใช่ไหมเราทำชื่อผิดเน็กเตอร์โอ้เยอะดาราเมเคียในทะเลทรายหมดเลยวันนี้ไม่บอกด้วยระดับ S rank ด้วยต้องไปเปิดหาในเกมแฟกเอาใช่ไหม Urgent notice to all crossbaker due to discovery of fallen giant in the Rosarian ruin we have lately been investigating มันมีไอ้นั่นเหรอพวกแบบไอ้หุ่นของพวก fallen ป่ะ Our work in the region is to be halt with immediate effect มันมีไอ้นั่นยักษ์ fallen ทำให้แบบพวก crossbaker ที่อยู่ Rosaria ต้องหยุดทำงานเดี๋ยวนี้แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนฮะระดับ S ด้วยทางน่าจะหนักน่าดูวันนี้ก็กระจอกนะ Valkyrian Desert Empty Hovel แล้วก็ The Jaw เวลาทีหลังกันเกียดขอเช็คก่อนก็มันทั้งหมดอยู่แถวนี้ใช่ป่ะล่ะเดี๋ยวขอดู local map ก่อนมี The Jaw ตรงนี้มีตัวหนึ่งแล้วก็มีที่ทะเลทรายตรงนี้ตัวหนึ่งไม่น่ายากไปมาหาอีกหลังกันตอนนี้ขี้เกียจทำเงินก่อนยังตอนนี้คือไปพูดกับมิดใช่ป่ะลูกของซิด How are you doing? Anything catch your eye? อันนี้ Imperial Always something in there. ไหนๆก็ไหนแล้วผมไปล่ามอนแล้วก็ทำเควสย่อยไปดีกว่าโอ้เควสย่อยเกมนี้มันผมไม่ได้พูดอีกครั้งเนี่ยแม่งไม่ค่อยคุ้มทำเท่าไหร่แต่ผมอยากได้ EXP To man the ship. Gone, just like that. And without so much as a bow, you'll leave. What's the matter? มีอะไรหรือ It's my apprentice. He up and vanished while my back was turned. I'd go Look and sit look for him there. myself, but I've got a bakery to run. A bakery that's now short one pair of hands. Loath though I am to rely on the kindness of strangers. ไอ้นักเรียนหายไป Please, will you see if you can find him? เอาสิ I'll see what I can do. Do you know where he might have gone? มาให้ในแมปด้วยล่ะ I wouldn't be surprised if he was off somewhere mooning at Drake's Fang. เดรกแฟง He แล้ว used เหรอ to work there, you see. Poor fool left his heart in its hollow. All right. Then that's where I'll start. พอยออริตาส์พอดีไปที่เดรกแฟงเลยเหรอ500 ยาร์ดไม่เป็นไรเพราะเราจะมีแต่มาล่ามอนตรงเดอะจอพอดีเพราะนั้นเราก็วับเลยได้6 วิ1 2 3 4 5โอ้เร็วเว้ยโอเคมันต้องมีมอนอยู่แถวนี้ใช่หรอนั่นหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่ใช่ดูกระจอกเกินไปโอ้ยไม่เอาเว้ยเมื่อกี้กระจอกเกินเสียเวลาเดี๋ยวไปเอาแปมมาเดี๋ยวอ๋อโอ้หมากระโดดฟันไอหมากระโดดกัดมาแล้วโชโกโบโกโก้ Good girl. Run like the wind. Run like a wind the jaw มันอยู่ the jaw นี่แหละเช็คก่อนดิรู้สึกว่ามันไม่ได้ยืนอยู่ให้เห็นในแมปมันต้องไปอยู่ตรงมุมที่มันอยู่แล้วทีมันก็จะมีคัตซีนแล้วเห็นได้สู้ใช่ป่ะใช่ไหมพวกแกไม่ใช่
บินนี่ไงลูกศิษย์ลูกหาที่ว่าลงยังไงวะลืมละR3 Straight home now. ไปมานั่งชมวิวอ่ะใช่คริสตัลเราทำลายเองนี่แหละ Excuse me. What do you want? The baker sent me to find you. I am a sorry, selfish sod, aren't I? Certainly not a baker. Master must have ruled the day he took me in. Time was the sight of the fang used to calm my nerves. But now look at her. ทำไมอ่ะอ๋อมันโด I นทำลาย take it you missed the mother crystal. I hated her, but she was all I knew. Worked her mines for years. อ๋อเคยทำงานที่เหมืองมาเธอคริสตัลนะ Part of me shattered with her. I had to trade my pickaxe for a rolling pin, but I'm no good at baking. Every loaf I touch collapses. My bread's as hollow as I am. She was the only thing that could fill the hole inside me. Oh, I loved her, damn it. But now she's gone. She's never coming back. What am I supposed to do? I ask her. How does a shell of a man learn to live again? อ๋อมีช้อยให้เลือกเหรออ๋อเหรอโอเคได้โอเคมีอะไรบ้างเขากำลังแซดที่แบบอะไรนะมาเธอคริสตัลถูกทำลายอ่ะแต่ก่อนเขาเคยทำงานที่เหมืองแต่ตอนนี้แต่ว่าก็เลิกไปนานแล้วก็มาทำงานที่เบเกอรี่แต่เบเกอรี่ก็ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเวลาแซดก็จะมาดูมาเธอคริสตัลแล้วตอนนี้มาเธอคริสตัลไม่ดีแล้วเลยรู้สึกแบบวาเวอ่ะwhat advice will you offer จะ offer advice อะไรดี focus on your work แต่จะทำงานแกไป remember the good times express yourself จำไว้แล้วกัน the good times Try to remember the good times. Do that, and the mother crystal will be with you no matter where you are. อยู่ตรงนี้ตลอดไป Even in the bakery. ใช่แล้ว What a fool I've been. Thank you, my friend. Thank you. Ciao. You've opened my eyes. I have to get back there right away. Farewell. Wait. Suppose you won't be needing an escort then. เปิดแมมพี่ขาอย่าเลยพี่ไม่ใช่ Mass Effect พี่ไม่ต้องพยายามพี่ไม่ต้องพยายามมีช้อยในเกมหรอกพี่ขอร้องอย่าอ๋อนั่นไงเจอละบอสที่จอไอแต่งตัวเซ็กซี่นี่เอง The Nine of Knife Rank A ชอบ Battle Music พันยัง38โอ้ตาย ตาย Let us feast on your flesh. เข้ามา Your feasting days are over. โอ้ตัวโอ้โอ้ยต้องการเพื่อนโอ้โหอย่าหลับไม่เอาใช้ฟินิกเผาซะต้องแต่งโอ้ทำไมวันนี้นิ้วล้ามากเลยจากเมื่อวันสู้เอเลี่ยนไททันโอ้ไม่โดนอีก
โอเคโอ้นี่นิ้วล้างจริงกันเนี่ยโอ้กดคอมโบไม่ออกโอ้ตายโอ้โอ้ต้องด้านข้างไม่ใช่ด้านหน้าเอาไหมจะเอาอะไรแล้วมันให้นอนเฉยๆเลยเหรอแบบมันไม่ตีตอนเราล้มเลยเหรอก็ไม่ได้อยากให้มันตีหรอกแต่แบบดูมันแปลกๆโอ้วันนี้นิ้วไม่มีแรงนี้นะหายไปไหนมุดมันมุดดินโอ้มันมีแอร์คัมโบมันมีจักโก้เดี๋ยวก็เราอยู่DPS เอาละอยู่ไหนมีวอลคอมโบด้วยไหนวะหายละโอ้คิวเอาเลยโอเคใจเย็นสแปมแล้วโอ้ยเดียวโอ้
จบละมันจบละมันจบละมันจบละจบเพ้อจบเพ้อขอเอาวะเลเวลอัพเงินเฟ้อมากตอนนี้เยอะเลเวลอัพ3-4 Those who kill for sport deserve no better. หมดไส้โอเคนี่เราเอาไปส่งเราวาร์ปไปส่งเควสใช่ก็ไปทำธุระแล้วเสร็จดีกว่าเสียเวลาไปอย่างรวดเร็วด้วย SSD Dalamil in Take a sniff, good sir. You'll be Ah, there you are. The man who lit a fire under my wayward apprentice. Though I worry you might have stoked the flames a little too high. He damn near ran me down trying to get to my oven. Master, it's ready. Behold the Drake's Balm. อ๋อเอามาทำเป็นขนมปังเลยเว้ย Creation. I dare say it is. Just look at it. A perfect likeness of the Fang herself. Her steepled peaks, her fulsome spurs, her inviting hollow. True, my loaves collapse more often than not, but what's the Fang without her crater? Why, no Fang at all. And look, inside. She's filled to bursting with a bounty of beautiful crystals. Salt crystals! Master, I have found my purpose. I must use my work here to preserve the memory of the Fang. Well, if it tastes half as unique as it looks, I'd certainly say you're onto something. Not only is my apprentice back, but he's finally pulling his weight. With any luck, I might even have a new delicacy on my hands. I don't know how you did it, but you have my thanks. ทำไม่ยากหรอกก็แค่ตอบช้อยนะ Quest complete 300 ผิวแต่เมื่อกี้ได้เยอะมากเลยนะ 5,000 เนี่ยคุ้มจริงคุ้มมาที่เมื่อยนิ้วไม่ได้สู้กับมันเมื่อยนิ้วหรอกเมื่อยนิ้วมาแต่แรกแล้วเดี๋ยวผมจะไหนก็ไหนจะวนตรงนี้1แลบแล้วกันเผื่อจะเจอไอ้นั่นเพราะรู้สึกมันมีมอนในทะเลทรายเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมไม่พลาดเราต้องสต็อกของก่อนมันมีร้านตรงไหนวะเนี่ยในนี้มีไหมไม่มีต้องไปซื้อของตรงนี้ใช่ช็อปตรงไหนวะเดี๋ยวหันหน้าให้ถูกด้านหลังหลบหน่อยหลบหน่อย Yes, they're quite sought after. Oh, where did all the men of the rock go? Plates and pots! Bowls and... รู้สึกเมืองนี้มันมีห้องโรงอาบน้ำมั้งเป็นตอนแรกนึกว่าจะมีเควสเกี่ยวกับโรงอาบน้ำซะหน่อยสรุปไม่มีซะอย่างนั้นแปลกขอโพชั่นครับผม4จัดมา4 An excellent ให้โพชั่น choice. จัดมาอีก My thanks. 3 An มีอะไร excellent ซื้อไหม choice. ไลท์ฮาร์ทวนอีกเอลิกเซอร์ตอนนี้ไม่มีอ่ะพกมาสักอันใช่ไหม20,000ซื้อแบบเงินไปเที่ยวเดี๋ยวก็มา Here you are. รู้สึกเกมนี้มันให้เงินเราเยอะทีนี้แล้วก็เอาไปเซตไปที่ไอเทมอ่ะใช่เอลิกเซอร์ไว้ด้านล่างไหนวะต้องแอดช็อตคัทใช่เอลิกเซอร์เอาไปใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นเหมือนเมื่อกี้จะใช้เยอะมันแพง Did the constables test you properly before they gave you that brand? 1,000 gil. Won't you come and play? ไม่ว่างครับไม่มีตังค์อย่าขายไม่เอาตังค์ไม่มีไอ้ตังค์มีแต่ไม่เอา The juiciest meat do from some The most I know. favourite herbs My in carpets have pride of place. โอเคไป
เดี๋ยวจะวนทะเลทราย1 แลบแล้วก็ทำมีมอนถ้าเจอก็สู้ไม่เจอก็ไปทำเควสละโก้ไปได้ไหมผมไม่ได้อยู่ทะเลทรายแน่นอนมีฉากทะเลทรายต้องมีดนตรีสายอาหรับเพื่อบรรยากาศนั่นแน่เลยเป้าหมายเราออกไม่ใช่นะมันแค่เต็นท์ที่ถูกทิ้งร้างเดินอะไร2008ไหม28ไม่เอาเลเวลต่ำไปไม่คู่ควรในการสู้เสียเวลานี่อะไรไม่ใช่เทียมการนี่ใส่มันกว้างอย่างอยู่กลางทะเลทรายป่าวะโอ้มันกว้างขนาดนี้เหรอไม่ตั้งใจทำจังจะกว้างไปไหมแต่ทำกว้างไปก็ไม่เป็นไรอยู่ดีมันไม่ได้เปลืองไอ้นั่นมั้งเนื้อที่เปลืองเมมโมรี่อะไรเนี่ยแค่ที่โล่งๆไม่ต้องมี NPC ก็ได้เพราะมันคือทะเลทรายนี่ไงต้องมีมอนตรงนี้แน่นอนนี่แหละคัดซีนมาละอ๋อไอ้เต่าเนี่ยเหรอไป EFP ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ทันมองแดมันยิงน้ำแข็งเหรอรู้สึกอันนี้ต้องยิงหัวเท่านั้นใช่ไหมโอ้โหหัวยาวแอดหมาเอ้ยอย่าทำหมาแมวโอ้โหกริ้งมันเร็วนึกถึงไอ้นั่นเลยอะไรวะวอปในเทคเคนตัวใหญ่แต่มันก็เร็วอันนี้ไม่เท่าไหร่เลเวลใกล้กับเรามันเลเวลเดียวกับเราแหละไปเผาด้วยฟินิกซ์ว้าวอะไรนะโอ้โอเคเดี๋ยวเวลาทำดาเมจรู้สึกว่าเวลาใช้พวกไอพลังของไอคอนพวกนี้นั่นนะบางทีแบบอย่างตอนจิวใช้นี่ก็ดูเหมือนป่วยหนักขึ้นนะมีไอเขาเรียกนะไอคำสาปที่เป็นหินแต่คลายใช้ดูเหมือนไม่เป็นไรเลยอีกแล้วว้าว
ดึง อ้าวเรียบร้อยจบแล้วไม่จบเลยเหรอโหมันเป็นคนที่คิดแฮะมองแล้วไม่เห็นเลยโว้ยตายสิอ๋อโอเค1,000 เดียว1,100เพิ่มเท่าไหร่โอ้แต่ได้นั่นเป็นนั่นเนี่ยแสน It should have stayed in its shell. ไปหมดเรื่องหมดราวกลับบ้านกลับฐานที่มั่นต้องอะไรอ๋อใช่ต้องพามิดไปหลุมศพซิดแต่เห็นสีเขียวอดใจไม่ได้เช็คดูหน่อยสิสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยแล้วกันอยากให้แบบเลเวลสัก35อะไรเงี้ย Good day to you. อ๋อไม่ได้มาที่นี่นานที่นี่อะไรนะ Lost Wing ไม่ใช่ตรงนี้ตืดโอเค The crystals we get from the tail. Lost Wing ซื้อโพชั่นกัน Haven't much, but you're free to look. เฮ้ยนี่ของใหม่นี่ Enhancer 230 ดาเมจแต่ว่าไอ้นั่นน้อยลงฮะค่าสแต็กเกอร์ซื้อดีไหมวะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามีให้ซื้อแสดงว่าอาจจะมีให้เขาเรียกว่าอะไรมีให้คราฟหมูเมื่อกี้สู้ไม่ได้ใช้เหรอดี Always welcome here in Lost Wing. อ๋อมาสเตอร์เนี่ยมาสเตอร์มีอะไรเป็นชิ้นหรือเปล่าจำชื่อผิด Your timing is exquisite as always. แน่นอนตามมาร์คสีเขียว Concern which you may be able to assist me with. อะไรครับว่ามาครับ There are whisperings afoot of shadowy figures having been sighted outside the village. Rustlings in the undergrowth, suspicious noises. My people fear that they are being watched. It may be no more than a surfeit of nerves, understandable in the current climate, or it may be the prelude to something altogether more dangerous. Given what I hope you'll forgive me calling your nose for trouble, I wondered if you might investigate. Yeah, of course. Of course. Excellent. You might begin by speaking with the good citizens of Lost Wing. อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เควสคุยกับชาวบ้านสิ I will. ไม่เคยหาของก็ยังดีนี่คุยกับชาวบ้านโอ้ยิงพีก็ไม่ได้อ๋อ Hello, Sid. Right. Fuck Let's this. see what the people of the village have to say. I'd better find out if this is just nerves or something we need to take more seriously.
Hello my lady You alright, Sid? Something on your mind? There is actually. Can I ask you something? Quentin tells me people have mentioned shadowy figures out in the woods. Have you noticed anything unusual? Oh, that. No, sorry, can't help you. I heard the rumours, mind, from the lads working over at the vineyard, but none of them has seen anything either. Vineyard Right. Thanks anyway. รู้สึกเมืองนี้มีปัญหาอะไรก็เป็นที่นั่นน่ะอะไรสวนวายทุกทีเลยสวนองุ่นกวาดอะไรตรงนี้อ๋อกวาดใบไม้โอเคเข้าใจได้ Do you have a moment? There's talk of suspicious figures in the woods. Have you seen anything out of the ordinary? No, but I've heard something. Sound of scraping metal, like someone sharpening a sword. เสียงไม่ค่อยเข้ากับ NPC เท่าไหร่แต่ก็โอเค In Lorbert's Pass. Was out foraging for herbs when I heard it, screeching out from between the trees. Ran back here as quick as my legs would carry me, and I ain't been back since. I see. I'll look into it. Thank you. อ๋อดีจังเลยไม่ต้องคุยหมดก็ได้เยี่ยม Pass is our best bet then. มีให้ว่าไม่มี You say, Torgal. Shall we go and investigate? ห้องมอนสเตอร์อย่างไรจะมีอะไรอีกเท่าไหร่100 กว่าหลาเดินไปก็ได้You there? ไม่ใช่มอนฮะอ๋อพวกนั่น Black Shield Rosalia Black Shields. Here. What the hell are you doing here? ผมมันเลเวล30แล้วเว้ยใกล้จริงๆแล้ว Not that we give a damn. All that matters to us is that you don't leave here alive. Farewell. โอ้มันโดนโอ้อะไรวะมันเลยไปฟันตัวไกลอย่างเมื่อกี้มันจะไปล็อกตัวตรงนู้นเนี่ยโอ้ยพวกนี้อึดจังตัวมันปิวขึ้นฟ้าแต่แบบมันก็เราก็ว้าไปตีแอร์คอมโบไม่ทันเองรู้ผมเลยกัดจังหวะไม่ถูกตายเถอะพอเถอะแต่นี่มีสเลนมันถึกจังวะโอเคเรียบร้อยไปกลับไปรายงานมาสเตอร์วาร์ปด่วน
Good day to you. Good day to you too my lady The crystals we get from the top. มาสเตอร์เปลี่ยนที่ยืนไว้ Clive, how goes the hunt for our sinister figures? Black I Shield found some black shields hiding near Lorbert's Pass. They're gone now. Black Shields. The Empress's former bloodhounds, though they serve another master now. One who means to root out and destroy both me and those I care for. And it would appear the pack has finally caught the scent of its prey. Damn it all. I had hoped I would have more time than this. More time to prepare. But if we are cornered, we have no choice but to bite back. And bite back we shall. I'm sorry. You're going to need to explain. นั่นสิอะไร Who พูด do เรื่ the องอะไร black shields serve now? มันไม่ใช่เอ Why would นั่น that เหรอ person want you dead? Because I want him dead. Who? The former Lord Chief Justice of Sanbreque. All that I have built here is for him. I don't understand. Why him? Why Lostwing? I suppose it is better that you know the truth. I was a member of the judiciary once. So sickened was I by the injustice of this world, I swore to fight it. And fight it I did in my own small way. I saw more than a few corrupt officials condemned to the very cells into which they had thrown blameless innocents. Men to whom the law was but a scourge to turn against the powerless. And throughout, it was the Lord Chief Justice who backed me, who was my one true ally in the quest to see justice done. So what changed? I discovered that he hunted bearers for sport. อ๋อโอเคเข้าใจ I was a fool to think he shared my hatred of venality and vice. His support for me was no more than a facade, a means of ridding himself of his rivals, a mask to hide the rot beneath. I filed suit against him immediately. His response, however, was rather more visceral. He had my entire family slaughtered, and he faced no punishment whatsoever. Oh. I lost everything. My loved ones, my livelihood, my position, the faith เรื่อง I had ซี once เรียส held มาก that ต้อง any มองกล้อง modicum คุย of เลยเว้ย justice might be achieved through the courts. So I set about enacting my own. I tracked down every soul who served him and slit their throats myself. But the man himself proved an altogether more difficult target. With money and power come protection. And so I saw that I would need an army of my own. I came here to Lostwing and began recruiting like-minded individuals. And everyone here knows this is why you do what you do. Of course. They too have lost loved ones to the bearer hunts. Seen faultless friends sent to the gallows to spare the guilty, all under the watchful eye of the Lord Chief Justice. Our wounds are the same. And our cause is the same. We are comrades, and our revenge is already in motion. We know where he hides, how numerous and well-trained his guard. หนึ่งช่วยเขา What we did not know ไป until now, ฆ่าเขาได้ไหม however, เนี่ย was that his plans may already be in motion too. Quentin. Our time is short. He may move against us at any moment, unless we move against him first. เราจะไม่เอี่ยวไหมเนี่ย Comrades, it begins. Make ready for war. ตอนแรกนั่นก็เป็นแบบหมู่บ้านพีซฟูลสิเหมือนมีปลูกวงปลูกปลายอะไรอย่างงี้แม่งส่งสูงกำลังนู่นว่ะก็โอเคแหละบางทีแล้วก็เห็นอะไรนะแบ็คนั่นปูมหลังพวกตัวละครซัพพอร์ตพวกนี้บ้างอะไรบ้างโอเคแต่เข้าเรื่องจริงจังซีเรียสส่วนในเรื่องพวกมอนเดี๋ยวผมมาตามล่าทีหลังก็แล้วกัน
จะได้ไม่เสียเวลามากไปกว่านี้ I'm telling you, it's true. I heard it from Otto's own. ต้องไปคุยกับมิดอยู่ไหนอยู่ที่เดิมเหรอ Seen troops amassing at every border. เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดูแบ็คเดี๋ยวต้องดูในแมปสิวะใช่ดูในแมปไม่ใช่แบบนี้อันนี้แบบโลกใช่เดี๋ยวผมไปทำดาบก่อนดาบน่าจะมีให้นั่นละไม่ให้คราฟเตอร์อ้าวจิวดูไม่แซดเท่าไหร่ฮัลโหล Good to have you back. I was worried. จ้ะพลายดูแฮปปี้สุดเวลาอยู่กับจิวอะ What do you need? ดาบ Sancfordian, do you? ต้องการนี่ไง enhancer โอ้เยอะกว่านั้นอีกแต่มันสีไม่ใช่สีนั้นวันนี้มีอะไรต้องขาดไว้เอาไว้เวิร์นโบนไว้วางโบน255ไดมอนด์ซอสสงสัยต้องไปล่ามอนหน่อยจะได้ แต่เอานี่ก่อนแล้วกันนี่ enhancer ก็รู้สึกเราเคยทำเล่มนี้หรือเปล่า Not bad. Equip. I did say so myself. มีอะไรไหมนี่มีไว้บนโบนอีกแล้วสงสัยต้องไปล่างจริงเว้ยไว้ที่หลังไม่ใช่ตอนนี้รถแนวไอที่มีมาร์กไอเนี่ยสีขาวคืออยู่ที่มอนเตอร์ใช่ป่ะต้องไปล่าที่บอร์ดแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทีหลังแล้วก็ reinforce หน่อยดาบเมื่อกี้ enhancer เอาไป You can thank me later. โอเคโอ้ดาบสวยโค้งงอขอดูแสงขอดูเงาชัดหน่อยสิสวยชอบเต็มนี้ชอบดูแฟนตาซีพอประมาณไม่ได้เวอร์วังเท่าไหร่ โอเคไปคุยกับมิดลูกสาวซิดตายเมื่อ5 ปีที่แล้วใช่ป่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้นั่นสิมิดเด็กกว่านี้เยอะเลยน่าสงสารเพื่อไอ้แคนเวอร์ที่ว่านี่ที่ลุงของเราก็ไปนี่น่าจะเป็นของอยู่คิงดอมปะ Think Mid might need some help. ฮัลโหลหนูมิด If I don't come up with something soon. นั่นในกระดาษนั่นเรือใช่ไหมว้าวจะทำแอร์ชิปจริงด้วยตื่นเต้นแอร์ชิปAll right, Clive. What do you want? I'm going to visit Sid, and I thought you might like to come with me. Sorry, I'm too busy for all that right now. เฮ้ยไม่อยากไปเจอพ่อหน่อยเหรอ Thermal Displacement stack. Here. And this is for... Only the fastest, finest ship the world has ever seen. โคตรเท่ The Enterprise. Yeah the Enterprise แน่นอน Me and my dad designed it together. Yeah. Where other vessels rely on the fickle winds to drive them through the water, ours is fitted with mithril engines. And those things have got more push than a behemoth in a bad mood. What and more tailor? heat than all the hells put together. Which is where the stack comes in. I may have already talked some tight-lipped shipwrights into putting the hull together for me in a little dockyard in Canva. But the stack's a bit more involved, so I'm building it here. Thing is, it's so involved that I'm running behind and it's starting to hold things up over at the shipyard. I'll come and see my dad, though, when I'm done. Whenever that is.
Is there anything I can do to help? Good old Clive. I were hoping you'd say that. First things first, I need some parts mecking. The sack will be made up of 3 major components. There's the plating here that channels hot vapors away from the มี engine. สไลด์ซะนึกว่านั่งเรียนอาจารย์ปิ้งแผ่นสไลด์หน้านั่นเลย And the shielding around the sides. That stops the rest of the ship from going up in flames. Uh-huh. A full suit of armor then. Probably best to take it one piece at a time. Then you'll need to start with the plating. Everything else fits onto it. I've got the designs and the list of materials here. Show these to Blackthorn. He'll know what to do. I can't make head nor tail of them. Luckily, you don't need to. ชวนไปหาซิดก็ยังไม่ไปไม่ว่างทำยานอยู่อันนี้เป็นโปรเจกต์นั่นนี่ที่คิดร่วมกับซิดใช่ป่ะก็คงมาแบบนั่นแหละอยากให้สำเร็จเข้าใจได้อยู่ The Enterprise เหรอว้าวอันนี้มี Enterprise ด้วยฮะผมสงสัยจังเลยว่าไอชื่อ Enterprise นี่เขาเอามาจากไอ Star Trek หรือเปล่าอ่ะฮะยาน Enterprise เพราะว่าไอ Bridge กับ West ก็มาจาก Star Wars เนี่ยใช่ไหมTo boldly go where no man has gone before. Blackthorn, can I ask a favor? Out with it. It's for Mid. This my last chance to say I'm otherwise engaged. Spare myself the arseache. Go on then. What is it this time? She said you would know. Here. Thermal plating design. Well, I don't know what the hell you'd want this for, but I can make it. Won't be easy though, and I'll need help. Material ใช่ไหม Right. ถ้าทางงานใหญ่นะดูสร้างเรือนะ So Mid's roped us all in here again, has she? Typical. Still, if that's what it takes to get her to visit Sid's grave, I'll do what I can. And, what is it we need to do, exactly? Take a look at this. ดูอะไร It's this plating. The usual saw grade steel won't work. We need something that can get very hot, very fast, and still keep its shape. That means an alloy. Something that won't break or buckle at the temperatures she's talking about. โลหะผสม Which มา is where you lot come in. I need materials, and I've got my work cut out already. You'll have to fetch them. Now, there's a special kind of sand I'm after that you can only find out in the Velcroy. Stardust, they call it. As for the rest of the stuff, my usual supply should have it in stock. It just needs buying and bringing back here. Well, we'll get it done quicker if we split up. One of us should probably give you an hand collecting the sand. And the other can go and get the rest from this supplier. Right then. Well, make your minds up who's going where, and we can get this over with. Prioritize อ๋อนั่นเหลือ You going after the Stardust then, are you? ใช่ตาดัด One of these 2 lucky souls is going with you. เอาใครไปดิออโต้หรือว่าแก๊ปดิแก๊ปเข้าไปกับเราเนี่ยแต่ออโต้ไม่เคยไปเลยออโต้ไปดีกว่า Otto, you're with me. All right then. Where do we find this Stardust, and how will we know it when we see it? There's a river that runs through the southern reaches of the Velcroy. It's the black sand that washes up on its banks that you're after. And I'm guessing you'll be needing sack loads of the stuff. Might be worth our importers and the Dally Mill Inn. I'll head down there. See about finding us a wagon. All right. I'll meet you by the river.
You two take care, eh? I'll go and see the supplier. Just don't let the bastard fleece you, eh? He wouldn't do that. He's Blackthorn's mate, isn't he? Best of luck. โอเคทีนี้แล้วก็ว้าร์ปไปที่ดาวเมกดันละเมกอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยก็มานี่แล้วก็มานั่นโอเคหาผงทรายยังไปทำเป็นโลหะผสมเอาลอยตรงนี้รู้สึกเหมือนเควสฟิลเลอร์ไงไม่รู้แต่โอเค Looks like I found the river. Now where's Otto? Vâng ngày Otto, chờยังเดี๋ยวเราไม่หาอีกดี Sorry I'm late. Oh, Clive. I had a quick scout about, and I reckon this area is our best bet. Seems Blackthorn's the only one who thinks smithing with his stardust stuff's a good idea. It's just lying here, waiting for any old fool to fill his boots. But unlike any old fool, you thought to bring a wagon. Well spotted. Now get filling. Nè, nè. So this is stardust. It just looks like black sand to me. 2แล้วหาคนอื่นมาทำแล้วไม่ได้เหรอทำไมมอสต้องมาลงมือเองตลอดเลยเราเป็นซิดเดอะเซคันด์ใช่ไหมถ้าแบบไอซิดคนแรกมันจะมาทำอย่างงี้ไหมวะเอ้ยอาจจะมาอยู่เพราะนี่มันงานของลูกใช่ซิดมาแน่หายไปไหนกันเนี่ยใช่นี่มันงานลูกเขาต้องเผามาแน่โหรีบถอมาเลยจะเอาทรายใช่ไหมลูกบอกเป็นลูกนี่เป็นลูกจริงหรือเปล่าประมาณเก็บมาเลี้ยงหรือแบบเมียเก่าตายแล้วอะไรอย่างงี้ได้สายแล้วโอ้ยกด X มันไม่ไปกระโดด How much did you get? I hope. เอาเวทฟิลเลอร์ More than me. Put it all together and I can't see Blackthorn complaining. Much. Here, Clive. Do you fancy a walk? ทำไมอยู่เดินชวนเดินวะมีอะไรมันหินอะไรเนาะเป็นแบบหินเกลือทรายหรืออะไร Sid will be proud. Of what? Of you, you idiot. The way you've carried on what he started. When we first met, I had you down as a spoilt little puppy who enjoyed nothing more than biting the hand that fed you. But 5 years on, you're the one doing the feeding. So thanks for proving me wrong. You weren't wrong. But I changed. Thanks to Sid. And thanks to you. When I suggested taking on his name, you were the first to back me.
And if you hadn't, no one else would have. I couldn't have done any of this without you, Otto. Don't give over. You're making me blush. All I did was choose hope over despair. I gave you a chance, yes, but you're the one who took it. You took a rabble of homeless, hopeless outcasts and put them back on their feet. Gave them something worth fighting for, just like the old Cid did. Oh, นี่เป็นเควสย่อยก็ได้เป็นความจริง Back, I reckon. All this scrabbling about in the sand's taken its toll on the old pins. I'll see you back at the hideaway then. You can take a well-earned rest when you get there. Oh, I plan to. Believe you me. But I'll make sure Blackthorn gets his precious black sand before I put my feet up. He'll only moan otherwise. Right. Ready to go home, boy? ห้องแย่ไปกลับบ้านกลับวาร์ปกลับบ้านวาร์ปดูไฮเวย์อ๋อสร้างเรือใหม่อ่ะกะหวังว่าตอนแรกหวังว่ามันน่าจะเอานั่นซากเรือเดิมไม่จะสร้างยานเดิมไม่ใช้ได้ Let's hope this is all Blackthorn needs. แต่ไม่เป็นไรว่าไงแก๊ปได้เรื่องไหม How'd you lot get on? อ๋อนี่ไง I brought back all that stuff Blackthorn asked for. Blackthorn, got everything you need? Yeah. Yeah, I do. Cheers for the stardust. Should be enough to be getting on with. Nice to get out and about for once. Let's do it again sometime, eh? I'll make a start on putting this thermal plating together then. It will take some time, mind. So if you've got other things to be getting on with, I could do without you breathing down my neck. Thank you, Blackthorn. I'll let Mid know construction's underway. เวทคัมเพชรมาแล้วเชียว500 EXP 500อ๋อผมไม่เพิ่มอัพสกิลพอยต์เลยนี่หว่าลืมไปมีอยู่ 3,000 แล้วอัพหน่อยดีกว่าในเวลา Suppose we'd better be getting back to work too. Give us a shout if you need anything. โอเคมีอะไรให้อัพไม่มีมาอัพเกรดไอ้นี่หน่อยดีกว่าลืมไปเลย ability ไอ้นี่ชอบมากเลยของไอ้ Titan Block เนี่ยเหมาะสวยอันหนึ่งมีอะไรบ้าง Raging Fist โหต่อย Drive both hand into the ground cause the land to surge upward sending nearby enemy flying ไม่เอาอะ Step forward the very blinding fury of a high speed punch มันมีอันไหนที่แบบว่านั่นไหมเนี่ยลดไอ้ค่าสแต็กเกอร์เยอะๆไหมเกาเนี่ยแหละใช้นั่นสแต็กเกอร์เหมาะมันมี4 ดาวแต่ว่าดาเมจต่ำหน่อยเหมาะใช้กับบอสสินะบอกใช้กับบอสหรือมอนตัวใหญ่ที่มันมีไอ้หลอดเหลืองอัพอะไรดีฟีนิกซ์มีอะไรลดได้ดีพอกับไอ้นั่นไหมไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวอัพนี่หน่อยแล้วกันต่อยเอ็นชอบดาเมจเยอะดีด้วยอัปเกรดpeople อัปเกรดแล้วก็มาสเตอร์เลยดีไหมแล้วก็ไปใส่อย่างอื่นดีไหมว่าเดี๋ยวคิดก่อนไอ้นี่ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ของไอ้ลามูเดี๋ยวผมมาสเตอร์อะไรสักอย่างแล้วก็มาใส่ในช่องของฟินิกดีกว่าเพราะมีอะไรวะที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อัปเกรดนี้เลยแล้วกันเฟรมรีเบิร์ดใช่สวยงามใช้บ่อย He cracked the crystal too. You joking? ที่นี่ไปไหนอ๋อใช่ไปบอกมิดก็ได้แล้วนะของที่ต้องการ โอเคเช็คเสียงไมค์หน่อยตัวจะเบาไป We're seeing troops amassing at every port. I think Mid might need some help. If I don't come up with something soon. You'll be pleased to hear that Blackthorn started work on the plating. Excellent. 1 down, 2 to go. ยังเหลือสองเหรอ What's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins? I thought that material was all but impossible to work. But we don't have to. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape and size pieces for what we need. What's the name back there? I'll give you all the details. What's her name? What's her name? Right. คือไม่รู้ชื่อแหละแต่ช่วยงานอยู่เธอชื่ออะไรจ๊ะ Oh, Sid, is this about the helm? Helena Engineer. Yes. Mid said I should speak with you. I'll show you the plans then. Here you see the mithril engine in which mithril is burned to generate heat. That heat is then harnessed to produce motive force. นี่เครื่องยนต์ใช่ไหม Excess heat is dealt with by means of the thermal displacement stack, which disperses it into the surrounding air. Now, were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate of excess heat buildup would far exceed the displacement coefficient of the plating. In other words, the reactor would overheat and eventually explode. This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of thermal sink to absorb all that excess energy. Our experiments have shown that fallen ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything we are able to make today. And not only that, they're also waterproof and immune to rust, making them the perfect material for our protective hood. Why? If sea or rainwater were to enter the reactor proper, it would vaporize instantly. The forces produced would tear the ship from stern to... You can stop there. I understand. Mid said we might be able to use parts of a fallen ruin. Where would I find it? Ah, yes. It's in Lorbert's Pass near Lostwing. Lostwing แล้ว The thing is, well, I probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. You see, a certain unwanted visitor has taken up residence there. It's no longer a มี matter ม of อนสเตอร์ just ใช่ walking ไหม in and taking them. It's going to be considerably more dangerous than that. I see.
Then I suppose I'd better deal with this unwanted visitor for you. Would that help? Oh, very much. Thank you, Sid. I'll gather my team and head there right away. We'll meet you outside the ruins. มันพูดถึงพวกเครื่องยนต์ก็จริงแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะแบบออกมาเป็นลักษณะไหนก็ได้ฟังมาดูคือผมยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันจะเป็นแบบระบบไอ้น้ำหรือแบบเครื่องจักรหรือเป็นแบบเครื่องยนต์เลยอะไรเงี้ยเอาอุปะแบบ combustion engine จะ lost wing นี่ quest filler นี่หว่าเป็นการยืดเขาเลยเป็นการยืดชั่วโมงการเล่นเกมเขาชื่อชั่วโมงเข้าไปจะได้บอกโอ้เกมนี้60 ชั่วโมงมีอะไรกันอะโอ้ยโอเคไปทางไหนวะเนี่ยต้องไปทางนู้นก่อนถึงจะไปทางนี้ได้ Lost Wing If you're ready, we leave at once. อ๋อใช่เขาเตรียมจะนั่นนี่ไปสู้กันลืมไปเลยกราฟิกในป่านี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยกราฟิกดีภาพสวยเนื้อเรื่องน่าติดตาม Fly, Ambrosia. 200 หลา Time to fight. มันเลเวล13เองมันไม่กลัวเราหน่อยหรอวะทำไมมาถึงก่อนเราได้เนี่ยโอ้ยไม่เอาไม่สู้โอ้ยพวกเวนนี่มันรู้ซะบ้างOh, there you are, Sid. Thanks so much for coming. The, ruins are just over there, as is the creature I told you about, I'd imagine. Would you mind? Of course. I'll be right back. จัดการให้ตัวอะไรเนาะอ๋อจะเก็บไอ้นั่นซะหน่อยคัสซีนขึ้นก่อน Anybody home? ไอ้ตานี่หรอกเหรอนึกว่าอะไร Our unwanted visitor. Time to go. ว้าวเร็ว30เลยโอ้เท่ขึ้นเยอะโอ้ยโอ้ยเอาจะบล็อกซะหน่อยโอ้ย
ว้าวตายตายตายเถอะอ๋อสักที enemy slain The things I do for you, Mid. Sid! Oh, thank goodness you're safe. You shouldn't have any trouble now. Indeed. Well, don't let us keep you. We'll, see that everything is transported safely back to the hideaway. All right. I'll let Mid know you're on your way. แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งใช่ไหมทีนี้อะไรอะWe're seeing troops amassing at every border.ไปมันจะจบไปซิดไอ้มิดว่ามาต้องการอะไรอีก If I don't come up with something soon. Mid. Helena has recovered the material for the helm. She'll be along shortly. Excellent. Another job well done. And just one remaining. Right. Right, the shielding. This one's a bit of a bugger. How so? The plating's enough to stop the engines going pop, but those things will still be spitting out enough fire to set the rest of the ship ablaze. Which is why you need proper shielding. A prison for the dragon's breath that's blazing away inside. I thought a triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the stuff that the Fallen use, but they'd both be too heavy. The helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole ship would be at the bottom of the briny before we'd even started. I need something light. But I've racked my brains and I just can't think what would do it. Well, if I were in need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Hippocrates. Tomes? Yeah, well, I'd have thought of that, obviously. I've got all the details written down here. Can you take this to him, see what he makes of it? Right away.
แม่งสมเป็นลูกซิดจริงๆแม่งบอสซี่สุดๆจ้ะแน่นอนทำให้ทุกอย่างจะ everything ทุกอย่างให้เธอแล้ว Hippocrates, do you have a moment? For you, Clive, always. Well, actually, it's for mid this time. Could you take a look at this? Shielding for a mithril engine. Mithril engine. Whatever will that girl think of next? And what are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials. The shielding needs to be able to resist extreme heat on the inside, and yet remain cool enough on the outside not to set the ship alight, while also being light enough not to sink it. As you can imagine, she's struggling to find anything that meets her needs. I see. I wondered if you might know of a solution, or if you might be able to search the records for one. Perhaps it is not a different material she requires, but a different approach. What do you mean? Consider the lake we have made our home. Its blighted waters eat away far more quickly than fresh water or even brine, at timber and steel alike. And yet, we have made a home here from those very materials nonetheless. We have. But Bardolph must varnish every board twice over to keep it from rotting. And Obelus complains that without a constant supply of pitch. I see. Early Gregorian histories speak of a preparation known as moon dew. It is said to be able to resist even the most ferocious flames. Before the dragoons tamed the worms and wyverns of the realm, nobles would daub their castle walls with it in order to guard against dragonfire. So if we could recreate it... It might be applied to some material or other in order to provide the protection it requires. As to how best to apply it and to what material, perhaps Bardolph and Obelus might be of assistance. I shall speak to them and see what wisdom they might have to offer. If you would be so kind as to procure the necessary ingredients, I shall discuss the specifics of how it might be most effectively put to use with our two friends. Ingredient. Knowledge of the past may yet prove useful to we of the modern era. Thank you, Hippocrates. And since you're asking others to help you, perhaps I should too. อ๋อทุกคนเราต้องตามเดินไปคุยดีจัง So you need แล้ว a hand, do จิว you? มาด้วยทำไม We do. I'll be heading to market for the ingredients we need. I could do with some help. And some company too. The other can assist me in researching how best to prepare the shielding itself. Can we count on your aid? อ๋อเลือกคนไป Always. Well, if Jill's game. Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. I leave the decision as to who will go with whom in your capable hands, Clive. ไปออกรีไทร์จ้ะไปพร้อมโกโก้ So, Clive, have you made your decision? Who will accompany you on your little excursion? ทีนี้ก็เลือกคนไปใช่ไหมเหมือนตอนออโต้แกฟก็จิวไปกับเราบ่อยใช่ไหมเราทายาไปไหนบ้าง All right. จะได้คุยกันหน่อย So, what are we fetching? I have taken the liberty of preparing a list. Here.
garlic. สงสัยจะคุยกับนั่นออตโต้อีก Are you sure this is the right list? Looks like the ingredients for someone's supper. Though these items may seem mundane, they have potent effects that are rarely exploited, effects for which they were once highly prized. So much so, in fact, that they were harvested almost to extinction, hence moon dews having fallen from favor. Now, of course, they can be obtained with ease. You should be able to find everything you need at the market in Northreach. Well, isn't that convenient? I was hoping to be able to make a trip over that way sometime soon. Need to speak to an old acquaintance. I'll meet you there. All right. Stay safe. See you later, Clive. Good luck with your research. โอเคใช่ไหมไปกับคุณหมอเขาไม่ว่าใช่ไหม Hippocrates and I'll look after things here. You head over to Northreach. โอเคเธอว่างั้นก็โอเคถ้าคุยกันรู้เรื่องก็โอเคไปนู่นใช่ไหม Northreach ใกล้กับไอ้นั่นเมือง Empire No. Where's Taya? ใช่นางอยู่ไหนนางอยู่นั่นซื้อของอยู่ Keep them pilchards Need nice to and stock up chilled. on these. I won't have you spoiling another. There you are, Taya. Ah, and there you are. We shouldn't have any problems finding what we need in a place like this. But if time is of the essence, perhaps we should split up. Take a few items each. All right. What shall I look for? Let's see now. Why don't you take the garlic and the pepio nuts? Meet me by the gate when you've got them. ถึงก่อนแล้วไม่ซื้อไปเลยไม่เข้าใจรอเราทำไม You'll not find a bruised. Fresh cuts. Come and get them before. Any friend of the innkeeper is a friend of mine. Garlic. I trust it's all here. You're always welcome here in Lostwing. อะไรเลยเนี่ยมีไหม Oi, don't touch anything. เกี๊ยวนัท And good riddance. That should do it. Hopefully Taya's finished too. ได้ยัง Well, did you find everything? I did. Here. เอามาเยอะแค่ไหนเนี่ยไม่ใช่แบบกระเทียมกับหัวเดียวนะใช่ป่ะเหลือไปทำยาทำเรือ Garlic and pepio nuts. Job done. We should get this back to Tomes then. He'll be waiting. ไหนจะคุยใช่ไหมล่ะ But we're not in too much of a rush, are we? Quick chat. แน่นอนได้เสมออยากคุยเหมือนกันหมอไม่ค่อยได้คุยกับเราไม่ค่อยได้โอกาสคุยกับหมอเลยคือไม่มีใครเจ็บป่วยเป็นไร Do you know, I think this is the very first time we've been out on an errand together. ใช่สิ I think you might be right. In all the years since you and that scowl of yours first appeared, you haven't invited me out once. For shame. Well, it seemed long overdue. And you did say you had some shopping to do. I was hoping to restock my supplies of herbs and liniment, yes. You and Jill alone burned through them like wildfire. No luck, though. My usual supplier's not here, and I refuse to pay the prices these gougers charge. I'll ask Karen when we get back. What is it? Oh, just memories. I came here with Sid once, shopping for supplies, just like today. And just like today, I came away empty-handed. Sid even said he'd speak to Karen for me when we got back. Has it really been 5 years? I remember it as if it was yesterday. Hold on. Does that mean it's been 5 years since we met? Feels a lot longer. It does. In a good way, of course. Thank you, Taya. For what? For everything. I just want you to know that all you've done for us, all you still do,
It's appreciated. Do you think I'd stick around if I thought it wasn't? But in the spirit of sharing and caring, you're appreciated too, by all of us. โอเคจะว่าไปผมสงสัยใครไอหมอทายาใช่ป่ะกับลูกทีมเป็นเดี๋ยวไม่จบละเสร็จยังไม่เลย Well, I think we've tarried long enough. I ought to get these ingredients back to Tome so he can make up this concoction of his. I'll meet you back at the hideaway, all right? จ้ะ All right. เจอกันครับ And ที่บ้าน thanks again. I heard you the first time. แล้วใครเป็นคนแบบเอานั่นพาแบบเอาไอ้อะไรแบเรอร์เอามาร์กออกจากหน้าคุณหมอให้วะคือแบบนั่นใช่ไหมศึกษาหาวิธีทำเองได้แล้วทีนี้ก็บอกให้ลูกมือช่วยทำเหรอโอ้ต้องมั่นใจกันขนาดต้องไว้ใจกันขนาดไหนวะ I wonder how Hippocrates is getting on with the moon dew. เพราะใช่เพราะว่าอย่างที่นั่นใช่ป่ะอย่างที่คราวที่แล้วคือแบบว่ามันไม่ได้แค่แบบรอยสักธรรมดาแบบมีพิษมีอะไรกันไม่ให้แบบเอาออกง่ายๆด้วยมีโอกาสตายได้ต้องไว้ใจกันขนาดไหนเนี่ยไง Better late than never. We're ready to begin whenever you are. Welcome home. He had a successful trip. successful จ้ะแค่ไปซื้อ How's หัว work หอ on ม the เนี่ย shielding progressing, ซื้อ Hippocrates? กระเทียมเนี่ย Well, very well indeed. And thanks in no small part to your kind assistance. I was just explaining to Tarja how we might best go about preparing the moon dew. And now that we have all the ingredients, we may begin. You can count on me. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. I'm sure you have. What about the shielding itself? Work is underway, under the watchful eyes of Bardolph and Obolus. Apparently, it'll be ready soon. Thank you. All of you. Right then. Jill, would you join me in the infirmary? Many hands make light work and all that. Of course. quest complete อ๋อยัง Oh, and Clive. ครับหมอ It was good to talk. We should do it again sometime. It appears our work here is almost at an end. A shame. I was enjoying playing the man of action for once. When both the shielding and the moon dew are ready, it will merely be a matter of applying the one to the other. Followed by a rigorous process of testing and retesting, of course. Perhaps someone ought to warn young Mid of that. Leave it to me. Thank you, Hippocrates. quest complete โอเคเยี่ยม black blood you bug Well, I better go and give Mid the good news then. ก็เช็คใน journal โอเคบอกกันตรงว่าวันนี้นี่ง่วงเพลียกันไปเรื่องประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าโอ้พาร์ทนี้มันอืดซะหน่อยไม่ได้แอคชั่นอะไรเท่าไหร่มีในเรื่องซึ่งในเรื่องความจริงมันก็ไนซ์ดีแหละแต่แบบนะก็เอาไว้พรุ่งนี้ละกันนะครับผมพรุ่งนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้วันอะไรน่าจะใช่เอาเป็นว่าวันไว้คราวหน้าละกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่นะตอนนี้รวมไปถึงนะคนที่มาตามดูทีหลังด้วยนะครับผมก็นะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ